Cześć widzowie, z tej strony Bike Master. Co? Zostawcie suba i lajka, napiszcie komentarz, No. udostępnijcie filmik do swoich znajomych, jeśli możecie. No. Nasz kanał dopiero się wybija, mamy 17 subskrypcji na ten moment. A jak dacie nam suby, na przykład będziemy 100 subskrypcji mieli, to nasz kanał będzie się rozwijał, jak będą komentarze. YouTube będzie ten filmik pokazywał innym i się rozwiniemy. No już. Tak, no jeszcze mówię nie Dzisiaj bike check mojego nowego Dirta. Wcześniej nie miałem. wcześniej full był. No, wcześniej twój. To jest Gamer 26. I to tyle co wiem. Pa! No, przyjemnie się mega jeździ. Opony wytrzymałe. Mega wytrzymały. Amortyzatory Manitou Tilting Sport, czy jakoś tak? Nawet dobry. To są sport. One są dobre. No ty co im ziemię dowalone. pokazujesz? Kurde. No i jeszcze czekaj, co ja chciałem jeszcze powiedzieć? Hydrauliczne hamulce, tarczowe, Hydrauliczne hamulce tarczowe ze SRAM. siodełko customowe. Amor olejowy, siodełko no customowe, w sensie w każdym egzemplarzu No dostałem ale takie jakby fajne. takie ładne jakby. No, zarąbiste jest. Ej, tu jest to To jest ten, wybicie stickera. nie dotykaj, bo się ten patyk połamie. A, Gripy tak. ładne. Tak, gripy ładne, jest wszystko git. Zobaczymy, czy będzie widać. Da się zrobić 2 bary. No Dwa tak, czy 3? 2. To zależy, bo jakbym w tą stronę jeszcze raz zaokrąglił, to tam będzie linka napięta. I jeden wtedy by był, 2, 3, 4 w jedną stronę. Ale to się nie opłaca się, bo mega linka napięta wtedy jest. I co jeszcze? Obręcze Dartmoor Shark 26 jakieś. Miasta Dartmoor Real. No, no i co jeszcze? Oponki Vetreco 26, Ile waży? 13 kg. Czekaj, ja to pokazałem w ogóle? Bo ja nie wiem, czy nie tak o dobra jest git. No i w sumie jeszcze te fajne pedały. Tak, platformówki. No i w sumie to tyle, co wiem. Jeszcze korby jakieś BMX-owe. Skacze się zarąbiście. No i co ja tu Rama się mogę- mocno brudzi. Tak, Hirama się mega mocno brudzi. To jest minus. Na przykład zobaczcie. Zahaczyłem o ławkę raz. Czekaj, widać? Ja to nagram. Nie. Nie dam ci. No i w Za sumie... drogie nam. No właśnie. Tu jest żuczek. Siema widzowie. No. No i to tyle. Jeszcze mostek Kiera, jakaś Dartmoora, nie pamiętam jaka i mostek też. 750 750 mm, no. Amor 100 mm ma. Mur już uwalony, a dopiero co na mini byliśmy, żeby to nagrać. No i... Tu brudny nawet. No. No i... o Łańcuch kurde. napięty jak widać. No i bardzo. Nie No spadnie i, nigdy. No już mam ręce brudne ze smaru. no i jeszcze zrobimy jeden skok i zobaczę jak to wygląda na GoPro z głowy, bo wiesz co mam na głowie. Zrobimy jeden skok z tym Dartmoorem, no i zobaczycie, z kamienia sobie skoczę, tam daleko. Daleko, kilka metrów. Mm, A to już skończyłeś nagrywać, czy nie? Jeszcze nie, cięcie. Test number 1. Zobaczymy jak teraz będzie. Wow. Dobra. Jest git. Nie umiem. Dobra. Żuczek. O kurde, ale się zmęczyłem. O kurde. Co jest? Dobra. Teraz. A w to! Dobra. To koniec testu. Lepiej jak będzie źle, to będzie ostatni. O kurwa, ile to będzie?
Włączyła ci się. No wiem, bo włączyłem ją. Jeszcze kolejny test, bratki, na kanał. Kolejny, tak. Tym razem bez plecaka. Kurde, jak tym się ciężko. Co? Nie wiem. Widzowie, napiszcie. Napiszcie widzowie. Napiszcie widzowie mi w komentarzach. W komentarzach mi napiszcie. Co ja chciałem? No dobra, to chodź na bociana. Ej, a może ty nagranie? Co? No dobra. Timelapsa zrobię. Timelapsa zrobię. Dobra. A więc teraz widzowie... O kurde, to u mnie! Dobra, no to teraz timelapse. Kurde. Lecimy widzowie schody. A tak, ja bez hamulca. No ja z jednym. Schody na dircie. Urban downhill na dircie. O, ała. O, ała. O. O kurde, ja utknąłem. Jak chcę hamować, a to nie hamuję. O to hopie, ja w ogóle nie hamowałem, bo wiedziałem, że mi w dupę wiedziesz. Dobra, a więc w sumie to tyle widzowie. Co? Co jest? Dobra, to tyle widzowie. Pa, pa.